Мурак ауылының башкорт гимназия районда иң зур мәктәптәрдән бере һанала. Быелгы уку елында бында бөтәһе 736 бала белем аласак. Шуларның 75-е мәктәп ишеген тәүгә асып инә. Яңа уку елына арналган тантаналы линейканы безнең иҗади төркемдә күзәтте. Белем күненә арналган байрам сараһы гимназияла шаулап гөрләп узды. Мәктәп коллективын, укучыларны һәм ата-әсәләрне гимназия директоры, кунактар тәбрикләне. Быелгы линейкала 1-нче, 9-нчы һәм 11-нче класстар гына катнаша алды. Башка укучылар өчен класс сәгатьләре үзләренең кабинетларында узды. Аппак банттар таккан, форма кигән, аллы-гөлле сәскәләр тоткан 1-нчеләр тулкынлана шигырь һөйләне, флешмоб күрһәтте. Мин хәдәфтәре беләм, ләкин укый алмаем. Өйрәтәләр мине, укытучы апаем. Не просто первоклассник, я отважный капитан. Я не просто первоклассник, я отважный капитан. Бүгінгі көндә безнең Мурак башкорт гимназияһы тулыһынча яңа 2021-22 уку елын асып җибәрергә әзер. Шул уңайдан мин үземнең коллективымды, укытучыларны, эшчәннәрне, укучыларны һәм ата-әсәләрне 1 сентябрь көне белем байрамыннан котлап үткәм килә. Бөтәһенә дә уңышлар теләйм. Алла бирһә, яңа уку елы, яңа асыштар, яңа үрдәр алып килһен. Бүген безнең пландарда класс сәгатьләре үткәрү, линейканы үткәрү һәм дә инде уку елына пландарга килгәндә мәктәп телевидениесын асып җибәрергә уйлайбыз. Уның исеме гимназия тавышы дип алдык. Унан тыш йөзү дәресләрен башлангыч классларда кертергә уйлайбыз. Һәм дә башкорт теле һәм әдәбияты буенча дәресләрне фольклорга багышлап үткәрергә уйлайбыз. Һәм физкультура, һауктыру буенча шулай ук төрле дәресләрне күз аңында тотып торабыз. Кимдә Хикәмбай авылының 1-нче классына килгәйнем. Мине Яхина Минзәлә Гали кызы 1-нче классның руководителем мәктәпкә индергәйне. Шулай итеп, мәктәбемдә 4 ел укып сыктым. 5-нче классыма бында гимназияга килдем. Хәзер моны 5-кә 4-кә генә укып йөрим. 10-нчы классымда отличник булып беттем, Аллага шөкер. Хәзер бу 11-нче классымда егыла физика, профматематика сдавайтырга хаялым бар. Кайһы уку йортына укырга инергә теләйң? Уфаның УГНТУ университетына инергә теләйм. Алай булмаһа, Октябрьский калаһында нефтяной газовый университетка инергә уем бар. Классташларыңа, укытучыларга нинди теләктәр әйтер инең? Укытучыларыма ныгырак нервлар инде шул. Классташларыма тырышлык һәм көч булһын аларда. Шул инде яхшы укыһыннар. Байрам менән һеҙ үтәгеҙле. Байрам менән һине тыуган ерем, кыңгырауҙар сыңы тынмаһын. Аяҡ күк аҫтында һәр уҡыусы белем тауҙарында һыналһын. Барыһында 1-нче дәрескә саҡырып, ет ҡыңғырау сыңы яңғыраны. Уҡыусыларҙы белем донъяһына өр-яңы асыштарға әйҙәне. 1-нче класстар өсөн уҡытыусылары мауыҡтырғыс класс сәғәте үткәрҙе. Беҙ инде үҙ сиратыбыҙҙа уҡыусыларға, уҡытыусыларға, ата-әсәләргә ныҡлы һаулыҡ, уңышлы уҡыу йылы теләп ҡалабыҙ. Аҡ юлдар һеҙгә. Әле яңыраҡ ҡына бына бағабыҙҙа балалар баҡсаһына оҙатайныҡ. Иртәнсәк торғыҙа, хәҙер инде мына Аллаға шөкөр мәктәпкә барырға ваҡыт етте бит инде. Бөтәһен дә ошо матур байрам менән ҡотлайым. Балаларға, ата-әсәләргә һаулыҡ, уңыштар теләйем, түҙемлек. Менә инде беҙҙең улыбыҙ Шакира Хамитулловнаға эләкте. Беҙ бик шатбыҙ, уға уңыштар теләйбеҙ. Уҡытыусыбыҙға ла уңыштар, һаулыҡ, иҫәнлек. Байрам менән.